Íslensk erfðagreining hefur síðastliðin 15 ár unnið að rannsóknum á erfðum blöðruhálskirtilskrabbameins. Og við höfum unnið þessar rannsóknir í samstarfi við starfsfólk á Landspítalanum, en einnig höfum fengið mikilvægar upplýsingar frá krabbameinsskránni. En krabbameinsskráin heldur utan öll krabbamein sem greinast á Íslandi. Hennar gögn ná aftur til 1955. Og samkvæmt þeim hafa það bil 5.800 karlmenn greinst með blöðruhálskirtilskrabbamein þangað til í árslok 2014. Af þessum 5.800 hafa 3.000 tekið þátt í okkar rannsóknum, sem er náttúrulega í sjálfu sér alveg ótrúlega góð þátttaka og er grunnurinn fyrir því að svona rannsóknir eigi sér stað. Í viðbót hafa síðan ættingja líka tekið þátt, þannig að það mun stærri hópur í heildina sem að leggur fram sína þáttöku í þessum rannsóknum. Undanfarin 5-8 ár hefur verið góðu gangur í rannsóknum á erfðum á blöðruhálskirtilskrabbameini. Bæði við og aðrir rannsóknarhópar hafa birt fjöldan allan af staðsetningum í genamenginu eða breytileikum sem að hafa tilhengur til aukinnar áhættu á að mynda meinið. Þessi tilhengur er í flestum tilfellum tiltölulega væg. En hins vegar er það þannig að í ákveðnum hluta af karlmönnum þá koma margir af þessum tiltölulega veiku áhættuþáttum saman og sameiginlega auka er áhættuna umtalsvert. Þannig að það má segja að á milli 5-10% af íslensku karlmönnum bera nokkurt fjölda af þessum erfðabreytileikum í sér og til samans þá er áhættuaukningin það bil á milli 2-3, getum maður sagt. Þegar litið til þess að líkur á því að fá meinið hjá íslensku karlmönnum fyrir 75 ára aldur eru í kringum 10%. Þá er þreföld aukning því það er unni að þá hafa þeir 30% líkur á að mynda meinið fyrir 75 ára aldur. Í viðbót var nefna að það eru þrír áhættuþættir eða breytileikar í erfðamenginu sem hafa fundist sem auka áhættuna mun meira. Þar má kannski fyrst til nefna íslensku stökkbreytinguna í BRCA2 kyninu. En hún finnst í það bil 1% af íslenskum karlmönnum og áhættuaukningin þar er í kringum 4-fold. Síðan er það stökkbreyting í HOXB13 geninu, en hún er mun sjaldgæfari og finnst einungis í 0,2% af íslenskum karlmönnum. En áhættuaukningin þar er yfir 4, hún er á milli 4 og 5. Síðan er það breytileiki á litningi 8Q24 sem er í það bil 2% af íslenskum karlmönnum og þar er áhættuaukningin í kringum 3. Samanlagt eru þetta þá milli 4-5% af karlmönnum sem hafa talsvert mikla aukningu í áhættu. Eða við getum talað að lífslíku þeirra séu yfir 30%, jafnvel í kringum 40% á að fá meinið. Og þessar upplýsingar eru þá orðnar þess eðlis að þær gætu orðið gagnast í erfðaráðgjöf fyrir þessa menn.